Kedamtang Chiti niphai 22 arni Chinthong ahavar Umlapher ahithi along ASDC, KSA lapen KNCA atum chelangsi kachesong asai kedengpon. Bangso kachesong along jasemet Assam Sorkar pen Meghalaya Sorkar angbong give and take policy mate Karbi Anglong Block 1 pen Block 2 kepiji aputhaksi jasemet kachesong asai dengpon. Bangso kachesong ahut Karbi Anglong alongle abangke Meghalaya Sorkar aphan thuki inchi isi puta kepiji aphan ke chekroidun thekthe lapen Meghalaya alongle ta inchi isi ta nangne. Atheke labangso adui ahoi ke 1951 aningkan pensi adui ahoi ke chedon-etlo puta rat atum athengno lamjai sarpo atum lamjaipon. Lasonsi labangso ajaimek along ongdung rat atum chetongdun pen No Autonomous State, No Rest, We Want Justice, KSA, ASDC, KNCA long live puta rat atum pen hang tarampon. Policy netum kwekre. Give and take policy netum kwekre. Give and take policy আমি নামানো। Give and take policy আমি নামানো। Give and take policy আমি নামানো। আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক। Halabangsi jumap ahin pen ke pukang chip. Rat aphan pachini jaga nangji abangke Assam Chief Minister aphan itum lo piano. আমি অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী, চিফ মিনিষ্টাৰক লগ কৰিছিলো, লগ কৰিলো, মেমৰেণ্ডাম দি আহিলো। তেখেতে এটা কথা কৈছিলে যে ঠিক আছে, আপোনালোকে যিটো বিচাৰিছে সেইমতে মই কৰিম। All party meeting মাতি পেলাই সেই মিটিঙত যি Longle ahoi lake ladak kedo atum akesung kali. Lake Assam Sorkar pen Meghalaya Sorkar atum akesung. Ilitum kenangji abangke West Karbi Anglong alongle mate Block 1 pen Block 2 alongle abangke netum Meghalaya aphan pi thekthe, pi thekthe lapen pi thekthe pusi mei along thanpon. আৰু মেঘালয়ৰ পৰা মাটি নলওঁ, এইটো এক নম্বৰ কথা। আৰু যেতিয়া ASDC আন্দোলন, এই আন্দোলনটো যেতিয়া জংগী হৈছিলে, সেই আন্দোলনত কোনো এটা কাৰ্বিৰ, নন কাৰ্বিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি কোনো এটা সংঘাত হোৱা নাছিলে, কাজিয়া হোৱা নাছিলে, বৰঞ্চ সকলো আমাৰ খাচীৰ পৰা আৰম্ভ কৰি নেপালী, গোৰ্খাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সকলোৱে সমিল মিল হৈ আমি সাংবিধানিক যিটো আৰ্টিকল 244 আন্দোলন দি আমি জংগী আন্দোলন তুলিব পাৰিছিলো। কিন্তু দুৰ্ভাগ্যবশতঃ আমি আজি যিকোনো কাৰণতে নহয়, যেতিয়া ASDC ক্ষমতাৰ পৰা অলপ আঁতৰত থকাৰ কাৰণে যোৱা বিগত 22টা বছৰত আমি দেখিলো, Kali ma kali? Ningkan 22 lo ilitum. Ningkan 22 ilitum chethek longlo. Ek number ke police district hamne nong kali ma kali? Bangso kachesong asai kedeng ahut KSA Central Committee amaiphu Jameson Timung, Karbi Anglong Autonomous Council CEM barim Jotson Bey pen danglok ke-ongdung atum chetongdun rinti. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.